Nyob zoo os, nyob zoo nej txhua leej txhua tus nawb. Leej twg xav tau paj ntaub mos ces hais tau na, paj ntaub mos, kuv cov paj ntaub mos los lawm os. Tsis tshuav, yog tseem tshuav ib nrab thiab yom, nyuam qhuav laib ib ob, nyuam qhuav laib xya yim cuaj cev, tseem tshuav xya yim cuaj cev thiab na. Tag nrho yog kuv cov paj ntaub mos yog 10 tawm cev yom. Leej twg xav tau tus hu ua paj ntaub mos xwb ces xav tau cov twg los hais tau na. Kuv ua tau rau nej os. Kuv yog Hmoob Xeev Khuam na, txij thaum kuv yug los es kuv txawj ua paj ntaub muaj xya yim xyoo ntawd ces kuv yeej ua paj ntaub los yom. Ua paj ntaub los txog 30 tawm lub xyoo no yom. Ces paj ntaub xwb ces kuj ua tau dog dig thiab. Kuj tsis yuam keej npaum li cas thiab os, tab sis yeej ua tau dog dig thiab os, hais txog paj ntaub mos xwb na. Qhov tom no yog ib ce, qhov ntug txiv txiav tom no ib ce, qhov no yog ib ce yog cov sev loj na, qhov no zoo nkauj xwb os. Ces mus rau ces tom no, ces no yog ib ce thiab, cov no yog cov paj zuam, paj ntaub qauv tshiab uas paj zuam tshiab na. Leej twg xav yuav ces nug tau na, kuv ua tus nqi zoo nkauj rau nej, yog nej yuav ntau ntau lawm, txog pua cev lawm ces kuv laij pheej yig tshaj plaws rau nej tau na. Leej twg xav tau ces yog yuav txog 100 cev ces kuv laij tus nqi zoo nkauj rau nej xwb na. Leej twg xom cai thiab tab tom xav yuav paj ntaub mos no ces ntaus tuaj nrhiav hauv YouTube no ces pom no ces hais na. Yuav txog 100 cev ces kuv ua rau nej ces kuv ua tus nqi zoo nkauj rau nej xwb na. Los mus saib pawg no yom. Ces no yog zoo nkauj kawg thiab na. Ces no yog ces lub paj zoo li no. Zoo nkauj. Xaws zoo, xaws los xaws zoo nkauj, nrhiav los nrhiav zoo nkauj na. Ces no yog ib ce kuv nyiam tshaj plaws na. Tag nrho cov paj ntaub no yog kuv nyiam xav tais no tshaj plaws, kuv tsis paub tias nej puas nyiam, tab sis kuv nyiam tshaj plaws na. Kuv nyiam lub paj no na. Kuv nyiam lub paj no, ces no xaws zoo nkauj tiag tiag li os ces no na. Thaij no kuv tsis paub tias nej puas pom zoo nkauj, tiam sis kuv saib sab nraum no pom zoo nkauj na. Xaws tau tus cas yog zoo nkauj no ces no zoo nkauj tiag tiag. Thiab ua tau lub paj zuam los zoo nkauj thiab tus neeg nrhiav los nrhiav zoo nkauj, thaiv los thaiv zoo nkauj na. Ces no na, ces no yog sev me os. Sev me tus nqi zoo nkauj yom. Sev me sev loj los ua tau tib si na, tag kis cov sev loj mam los na, hnub no los cov sev me xwb tsis tau los cov sev loj. Ces no ces no los zoo nkauj thiab. Ces no yom, zoo nkauj kawg na, nrhiav los nrhiav zoo nkauj na. Ces no los zoo nkauj thiab os, leej twg xav tau ces message los los yog tias hu los rau kuv los tau na. Wb cov xwb. Zoo nkauj na. Zoo nkauj tiag tiag li na, leej twg xav tau cas ces nug hais tau na, yuav txog 100 cev ces ua tus nqi pheej yig tshaj plaws li qhov pheej tau na yom, koj yuav tau lawm ces koj yeej tsis xiam dais li. Nkawd yuav khoom kis kis nkawd puas yuav rau koj na. Qhov no ces no yog xaws quab nyug, ces no yog pua dub na, ces no pua dub zoo nkauj kawg nkaus thiab ces no. Ces no pua dub yom, xaws quab nyug, qhov no yog xaws quab nyug ib cua nab, lub paj zuam yog lub liab, zoo nkauj tiag tiag, ces no yog ib ce tshiab tshiab kuv nyiam tshaj plaws thiab lawm. Ces kuv nyiam xab tais qauv no yom, thiab kuv nyiam cov pua dub nrog liab no kuv nyiam tshaj plaws thiab, leej twg nyiam ces nug tau na. Ces ntawm no yog ces sev loj na, ces no yog ces sev loj. Ces no yog ces sev loj na, zoo nkauj yom. Rau noob zaub thoob plaws na, zoo nkauj. Sab no no yog tus yij ntug, qhov no yog tus plawv sev, tus taw sev zoo li no. Zoo nkauj tshaj plaws li lawm, hnav tau cob xub heev li. Kuv pom ib co viv ncaus nyob sab Meskas hnav cov khaub ncaws Hmoob paj ntaub mos zoo nkauj no lawv ua los voos, lawv ua, lawv dhia daus na yom, zoo saib kuv nyiam tiag. Kuv nyiam tiag li, lawv zoo nkauj thiab lawv cob xub heev li, lawv hnav tau cov khaub ncaws no rau na. Leej twg nyiam ces hais kuv ua tau. Yog leej twg muaj lawm los kuj tsis ua cas, leej twg tsis tau muaj es xav hnav thiab xav yuav peb muag los hais na, hais kuv ua rau nej na. Ces ntawm no yog ib ce uas xaws quab nyug xim liab thiab ntsuab yom, zoo nkauj thiab no, zoo nkauj tshaj plaws li, zoo nkauj txhua txhua cev li lawm. Hais txog tias ua paj ntaub mos xwb ces nyiam xab tais twg los hais kuv ua rau nej tau na. Ces no yog ces ntiag ncaj tes ncaj na. Ces no yog ces ntiag ncaj yom. Zoo nkauj tiag tiag. Ces no zoo nkauj tiag tiag na ces no. Xaws zoo nkauj yom. Thaij li no rau nej saib os. No yog lub dab tsho lawm, lub dab tsho zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag, leej twg nyiam qhov twg los noog tau na.